Peggy 18. Cześć, witam was bardzo serdecznie, a tutaj jak widzicie Miłosz i gramy sobie w najnowszy dodatek skończyliśmy grać. Nie no, gramy sobie w najnowszy dodatek Siły Pancerne. Nawet nie wiem na jakiej mapie, ale wiem, że jest to tryb Tank Superiority. O, mogę wsiąść, ale po co? Tam jest mój czołg, mój czołg. Ej, to jest mój czołg. O, siemka. Fuck you. Fuck you. Ja chcę mój pojazd. Tam jest mój pojazd. Będę pierwszy, będę pierwszy, będę... Jestem pierwszy. Ogólnie to... merytorycznie nie będzie jakiegoś głębokiego przekazu. Ale za to... zobaczymy sobie, jak wygląda najnowszy dodatek do Battlefielda 3. I tu widzę, jest jakby Conquest, tylko na 1 punkt. O, ale przynajmniej kogoś zabiłem. 200 punktów jest na liczniku, czyli jak na pierwszy raz nie jest źle. Zauważyłem wrogi czołg w rejonie operacji. Odbiór. Gdzie mój pojazd? Gdzie mój pojazd? Tylko nie mówcie mi, że spędzę większość gry czekając na pojazd. Wow, niezły jesteś. Pojazd. Fuck off. Ej. Masz za swoje. Nie ma takiego. Kto pierwszy, ten lepszy. A nie, jakieś strzelanie do siebie. O. Ja na przykład teraz jestem pierwszy. Trzeba po prostu poczekać na swoją kolej. A nie być takim łakomym. Nie wiem, gdzie trafiłem. Tam coś stoi. Wyżej. Nie wiem, w co strzelać. Podjedźmy bliżej. Co się będziemy na daleki dystans wystrzeliwać. What the f... Pojedziemy sobie flanką. A w międzyczasie... Nie to. Fuck. To się nie udało.
Co my tu mamy? Javelin. Przyda się. Tłumik. O, to bez różnicy. Palnik. Okej. Dobra, ja jadę z tobą. Albo mam inny pomysł. Przebiegniemy się. Miałem szczęście. Uhu! Soflan NOP na czacie. No, jeszcze jakbym wiedział, co to znaczy. Cel zneutralizowany. Odbiór. Przegrywamy. Przegrywamy. Fucking moron. Może uda nam się kogoś z Javelina ustrzelić? Ogromna ta mapa. Z naszego punktu odrodzenia mamy 500 metrów do A. Ci drudzy pewnie też mniej więcej tyle. Fuck. No, co z tymi? Sam chyba zacznę namierzać. Nie ma co polegać na innych. Trafiłem tamtego chociaż. Fucking team kill everywhere. Polatałbym sobie tym AC-130. Ale widzę chyba, że na tej mapie go nie ma. No to sobie nie polatam. Polaczki, robaczki. Polacy, robacy. Robole. Jakby tu posnajpić sobie. Chociaż chyba to nie jest głównym stylem gry na tych mapach. Calm down. I poszło. No. No. No namierzaj, no. Co za badziew? Jaki shit. Schowam się w dziurze. Cel został zneutralizowany. Odbiór. Niech ktoś obejrzy tego. Co do mnie strzela? Kto do mnie strzela? Przejęliśmy kontrolę nad celem. Odbiór. Ale staty. Ktoś tu jest. Wrogi ksiądz w rejonie operacji.
I masz za swoje. Ja się gdzieś skryję w krzakach. Nawet jak ktoś przejdzie, to może przeżyje. Ta, przeżyje. Uważajcie, odbiór. Napiszmy. Lads. Jak teraz dostanę pojazd, to jedziemy na pałę w środek walki. Nie śpieszy mi się. O! Nie, to nie. Po prostu ktoś za mną biegł. Ja się zatrzymałem, myślałem, że chcę podwózkę, no ale jak nie chcę, to nie chcę. Jedziemy przejmować... O! Chyba, że po drodze moje plany się zmienią. Stańmy sobie trochę wyżej. No i nie trafiłem. Haha, szmata. No nie wyszło. Ale było blisko. Przynajmniej próbowałem wykonać cel, który sobie zamierzyłem. Czołg! A jakbyśmy tak teraz flankowali z lewej? Drift. Ktoś tutaj jeździ? Autostrada i 130, bo tylko tyle można na autostradzie w Polsce. Bo nie możemy jechać szybciej, bo nie mamy takich aut. Bo nasze auta nie wyrabiają takiej prędkości. Odpadają nam koła, szyby, karoseria. Jest tu kto? Willy Wonka. Okej, chyba zrobiliśmy taką dosyć dużą flankę. Poleciałem jak szmata. Good game, good game. Bad game. I napisałem bad game.
O nie, nie zdążę dobiec pewnie nawet. Tym bardziej, że mi odjechał. O, jeszcze jeden. Ktoś mi go zajął. Dobra, tak więc... To był Battlefield 3 dodatek. Siły pancerne. Zobaczyliśmy sobie, jak wygląda tryb Superiority. Wow, prawie odblokowałem coś. I kolejne już dzisiaj, już jutro. Na razie.